Sisimiormiu Samuel Lennert Saamua 2021-mi 83-inik ukioqartoq aasaanerani juunimi juulimilu inuunermi aqqusaartagaanik misigisartagaanillu immiullugu oqaluttuartippara. Saamua inuusuttuaraalluni Sisimiuni Amutsivimmi skibstømmerissatut, tassa umiarsualiortutut ilinniartunngorsimavoq kingorna aamma naammassisaminik. Inuusuttuaraanerminiit inersimasunngornini tikillugu spejderiusimavoq misigisarpassuaqarfigalugulu. Sisimiut katersortarfittaarmat siullersaalluni nakkutilliisuusimavoq, bussiuteqarluni taxaateqarlunilu namminersortuusimavoq, kingusinnerusukkullu sanasutut sulilerami Sisimiut sanaartorfigineqarnerat suleqataaffigaa sanasuunerminilu aamma namminersortutut suliffiuteqarsimavoq. Soqutigisaasa ilagilluinnarpaat assiliineq asserpassuaateqarlunilu qangaanerusoq ullumikkullu assilisarsimasaminik. Saamua qatanngutigiinni angajullersaalluni 1937-mi Sisimiuni inunngorpoq. Anaanagalugu Emilia Ingemannimik kuissuteqartoq, ataatagalugu Henrik Lennert Iintamik taaneqartartoq. Quliunikuugaluarpugut qatanngutigiit, kisianni qatannguterput ataaseq nukappiaraq sisamanik ukioqarluni toqunikuugami. Kisianni ukioq manna aamma ukioq affaa qaangiutilerpoq nukarlissarput aamma kræftimik aamma toqugami. Saamua atualeqqaarami oqaluffitoqqami atuartunngorsimavoq. Oqaluffitoqqami taamani atuarfiusimavoq init atuartitsiviit marluullutik ukioqatigiinngitsullu atuaqatigiittarlutik. Kalaaliinnarnik ajoqit tassa ilinniartitsisoraagut taavalu palasi aamma ilinniartitsisorisarlutigu. Kisianni sorsunniaq ukioq ilinniartitsisoq siulleq tikippoq qallunaaq Friisimi atilik. Taava taanna assut naava qallunaatut ilikkariartorfigilerparput taanna. Taanna aallarmat aamma kingornatigut allat tikippoq Appalaanstad nulialik Bülow. Taanna eqqaamasaqarfigilluarpara aamma. Inuit sermersaasarallarmata. Tassa taama taanna takoqqaatigigatsigu. Taanna kumaajaasitsisarami napparsimavit suleqatigalugu. Taava kumaajartittoqarsimariaraangat angajoqqaat sernissaajartorlugit takkuttalertaramik nipikiusapalaaratik. Kisiannimi iluaqutaasimassaqaaq. Taavalu aamma taamanikkut takanagilluta kaportinnerujussuaq soorlu kuppilersinnernut tamakkua tulleriiaaginnarlugit piortuleratsigit. Taamaalluta uanga sanileralugu kammalaatitoqarsuara inuk nuannersoq. Naamerluinnaq nakuaq ersigisaqarsinnaanngikkaluaq. Meeraagallarta qimajuisarput. Sakkimaami ateqarpoq. Massakkut aamma eqqissereerpoq. Atuarfimmi takanani oqaluffitoqqami kapuisoqartoq. Igalaaq amasoq kapitittussanngorluni igalakkut pissikkami. Sandaavani nuannersoq amerlasaqaat. Saamua meeraasoq sorsunnersuit aappaat aallartissimavoq. Taamanilu atuarfiup eqqaani allagarsiiveqarsimavoq assitalersorneqartartumik. Sorsunnersuullu ingerlanera inuit tassuuna malinnaaffigisarsimagaat eqqaamanerarpaa. Sorsunnersuarli qaangiummat eqqaamalluarnerullugu oqarpoq. Nuannattorsuit eqqaamavara nerrivilersorlutik naammattumik tassa pilleramik. Mamarinerpaasagut Amerikkarmiut sakkutuut taquassaat qillertuusannguit seqquluttunik ulikkaangajattut tamakkorparpassuit allarpassuillu tassa naammamik piumagaanni. Tassami aamma Kangerlussuarminngaanniit timmisartut nakkaatitsisarami maanga. Soorlu Amutsivik atortussat suaaterutissat pissaarussimagamik timmisartumik Nalunnguarfimmut nakkaatittaramik. Taava soorunami nakkaraangami qaartarami avunngarujussuaq aputit iluanni tamaanga. Tassa meerarpassuit allallu tamarmik katerseqqattaramik. Atuartuunermi nalaani upernaakkut maaji aallartisimaleraangat atuartut aalisartunik angajoqqaallit aallaqartarsimapput. Sarfannguit eqqaani tamaanga Eqalussuarniarfimmut allanullu aalisariarlutik. Sarfannguanut tunisarlutik. Taamaammat nungukkaluttuinnarluta illoqarfimmi uninngaannartut qassikattaannannguanngoraangatta asuuinnartarpugut. 1950-ikkunni Sisimiuni Amutsivik sulisorpassuaqartarsimavoq. Saamua atuaqatinilu alapernaallutik Amutsivimmi sullittut alakkallattaagariuarsimavaat. Apersortikkatta 1951-imi apriilip 8-ni upernaakkut issittorujussuaq, avannarsorujussuaq Amutsivimmut laajaasalerpugut tassa apersortiinnarluta. Ikiulluta suni tamani ajornerpaasaraluarpoq. Ussissaareeraangamik paajertaramikku qalariarlugu paajami taasarpai, paaj taama ateqarpoq. Taava tarnutigisaramikku ussissaatit qaavinnut. Kiliortortarpagut tamakkuuagut qattunersai. Sussaajunnaarluta amerlanerluta illorsuuteqannginnattami. Tassa taamanikkut eqqorsaatigiinnalerpoq asu ilinniarfissara toqqarlugu tassa. Nuannerunartillugit sanasut eqqumiikkajaamik uuttortaasut qanoq pissanganartumik ila tamakku isigisakkakka. Qanoq pikkoritsigisartut ikkussuigaangamik umiarsuararsuit niutaaleraangamikkit imaluunniit suna alla suliarisaramikku nuannerunartittarujussuusannik. Skibsfirmaatut umiarsualiortoq. Ilinniarnissara aalajangiuppara. 1952-imilu Amutsivimmi ilinniartunngorsimavoq. Ilinniartunngoreerlutik ukiaraangat teknisk skolerlutik Minngortuunnguup Atuarfiani unnukkut atuartarsimapput. Amutsivimmi tallimanut asoortaraluarlutik ilaanni aatsaat arfinermut asoortarsimapput, arfineq-marlunullu teknisk skolimut atuariartortarlutik quleqeqqata imaluunniit qulit tungaanut atuartarlutik. Taamanikkullu sivingiajaarsuaq Amutsivimminngaanniit qummut angumersinniapiloorneq naamik taamanikkut biileqarpoq, cykelerpoq. Tuaviinnaq ipertoorujussuusarlutalu. Eqqiapallariarluta, ermissupallariarluta atilersoq. Immaqa alussaa ataaseq tamasserutta tuaviinnaq. Taamanikkut taava pissutsit taamaammattut allaginngilagut naamik. Saamuap skibstømmeritut ilinniarnera ukiunik sisamanik sivisussuseqartussaasimagaluarpoq. Ilinniartut arlaliulluta Amutsivimmi spejderiulluta 1954-imi Danmarkimut jamboretimut ilaajartoratta. Taavalu ukiup affaat unilluta. Taamaariarmat ilinniarnerput taperpaat ukiup affaanik. Taamaammat 57-imi aatsaat naammassivunga ukiup affaanik kingusinaarlunga. Amutsivimmi ilinniarnertik aallartisimaleramikku oqarneratut taasakuluusarsimapput. Taama taasarpaat taasakuluttut ila inersimasortai tamakkua ikiorlugit sumi pisassaanik. Amutsivimmi saffiup naalagaata Tittu Siegstad illussaa inersimasortai ilaat Jakob Larsen Danmarkimi ilinniarnikuuvoq Kitsissuarsummivoq. Taassuma sanaleramiuk tasanna illu. Uagut ikiorparput tassaniatigut taanna iikkaaveqarfilluarlugu isumaqarpunga. Umiarsualiortuunissannik saniatigut. Aammalu taamani tassa tilsynet tusaamanngilagut suli kisianni uagut tilsynerissaartorujussuuvugut taava Tittu inuk peqqissaarluinnartoq. Suli tamaat suliani tilsynerivarput. Ullut tamaasa takkuttarpoq ataasiaannarani. Tassalu oqarfigisarluta surferissanngilluinnarpoq tassa. Taamaammat surferanngitsumik suliaraarput. Nuanniippoq taanna, taamaammat aamma uanga siunissamut iluaqutigisimallugu taanna isumaqarpunga. Taamanikkut naalagarsiornermut aamma assut ilinniarfiusutut oqarsinnaavunga tamaninngaanniit. Pissutigalugu suliartorutta Tamatsigut stempelertarpugut, 5 minutter qaavisimagunarpoq, halv timemi ilanngaatilissaagut. Tassa anisinnaanngilagut ullup ingerlanerani sullivimminngaanniit stempeleqqartinnata soorlu nakorsiassagutta tassa stempelissaagut aamma tassa ilanngaatilissagut. Pingaartumik pisiniarfissuaq kannaatulermat KGH kaagit allallu tappikunngapallassagutta kisianni stempelerluta aamma tassa ilanngaatissutissaq. Amutsivimmi ilinniartuunerminni sulinerup avataatigut arlaannik namminneq Amutsivimmi suliaqarnissaminnut periarfissaqartinneqartarsimapput. Kammalassuaralu ilinniartunngoqatiga Vittu, Vittu Davidsen. Isumaqatigiippugut umiatsiaaqqereerniarluta. Akueriteriaratta teqeqqut arlaannik akornutaanngitsumut inissillunga Sandavimmi. Sulereernitsigut sanaarlugit. Naammassigatsigu tassa atsipallakkamiungaasiit atsersuiumatuujuit. Atsileriallarpaa Hopalong Cassidy. Umiatsiaartaani. Taanna cowboy filmertagarput. Ilinniartuutillutik ilaanni ulloq qeqqasioraangamik pilukalaakujuullutik paasuusaarneq ileqqorisarsimavaat, taamaallutillu paasuusaannguatuarlutik aningaasiveersersimavoq. Ikaruttorluta aningaasivik 15 kroninik imaluunniit katannerakku. Aatsaat taama ajortigisoq. Taava atata allagartaliortippara, allagarsiinermullu nivinngaannarlugu. Uuma ulloq naagaanngilarluunniit. Naalaagaluaq Poulsen. Sunaaffa nassaarisimallugu inussaarutiinnarlugu paarigaa. Tassa taakku 15 kronit annaappakka aamma. Qujanaqisumik. Taamanikkut taamaapput inuit nassaatit ataatsimilluunniit nipangiunneq ajorpaat. Aamma tigusisoqarneq ajorput maanngaanniit qanorluunniit ilisai. Inuit allat piginnimigaat. Amutsivik angallatinik iluarsaasarfiutigaluni aamma sanaartorfiusarsimavoq, pingaartumik tukutuuaqqanik sanaartortoqartarsimalluni. Tassa tukutuuararparpassuit suliarineqartarput. Uanga tasamaniinninni tassa 160-imissaani una nukaagaluup Olsen umiatsiaa. Tassa 201-issaat Amutsivimmi suliarigaat. Arlalippassuanngorlugit suliarisarpaat ataatsikkut. Makkualu kalittaatit. Kalittaatini anganerpaani eqqaamavara Qullissanukartoq qimmimik ateqannguatsiarpoq. Aamma takanani sanagaat. Avataaninngaanniit tikittoqartarpoq ikiortissanik aamma qallunaat. Savalimmiormiut tamakku aasakkut umiarsuarmik tikittarput suliartorlutik. Tassani ulapiffiungaartarmat. Tamakkua uagut ikiuuffigalugu ilinniartuunitsinni tassa. Makkuami Fillakkut, Filla umiarsuarangaasussuuvoq, aamma uagut sioqqutitsiarluta ilinniartunngornissarput. Alapernaasseruttorluta aquttarfiliornikuuaa napparutaa ataaseq perlugu. Pingasuliugaluarami. Maskiinalersuisarput nutaanik. Maskiinarsuit nutaat saffiup ikkussortarpaat. Makkunaat kraanersuaqanngikkaluarput massakkutut. Suliarineqartartut ilagisimavaat umiarsuaaqqat skånertinik taaneqartartut. Sikunut illersuutai plade piiariarlugit, ussissariarlugu tamaat pladelersoqqillugu tassa tikissat inikorparpassuit simissorlugit. Taavalu taama paalerlugu tamaat pingaartumik aamma tamaviaarnartarpoq. Soorlu kujavisa qalliutai ataani ikorfai piillattaarlugit ikkusseriarlugit ikorfaleqqeriarlugu taava tulliit taamaalillugit ikkussortaratsigit ukiumi taamanikkut 30 sinnerlugit issittaartarmat qiiaartaraluaqaaq. Saffiup ulapittaqaat aamma namminneq galvaniserisarami aamma alutornartaqaat sulisut taakku aamma. Maskinarbejderit tamakkua atortussaat aamma namminneq sanasaramikku soorlu reservedel tamakkua pissarsiaripallassinnaannginnami tukkaavinnik. Naalagaata marseqqissaarlugit sanitittaramiuk. Tassa tamarmik kakkattorujussuupput Amutsivimmiut taamanikkut naleqanngiusarput immaqa. 1950-ikkut naajartorneranni motorcykelit tikisinneqartalermata Samoa pileritsassimavoq pitaarusulluni 1958-imilu motorcykelitaarsimavoq. Eqqaamavianngilaq 2200 nikaartut taamanikkut. Eqqaamavara Angutseraq Davidsen motorcykelitaaqqaartoq qernertoq assut kusagisakka. 175 kubikkit. Tulliani tikisitsisimasoq taanna atuersiittua. Tikisitsisimariallartoq. Kusantaarit aamma 200 kubikkit. Pileritsakkakkit. Samoa motorcykeliminiittoq 1960-imi kunngikkormiut tikeraarnerisa nalaanni qallunaamit assilineqarsimavoq. Sunaaffa taassuma Samoa assilerusullugu aggersimasoq. Anillariallarama. Sunaaffa kunngikkut assilisuata taassuma assiliniaraanga. Tassani assilinikuuaanga. Aamma kanani pisiniarfissuup saqqatungaani igalaani sivisoorujussuarmik saqqummersitaanikuugami. Poul Madsen Danmarkimi tamaani kiileri arlaanni misissorluni nassaasarsiukkujulluni aasiit assera nassaarisimagamiuk. Tamaanngarnermi arlaanni tunniukkamiuk tassa taanna. Timersoqatigiiffiup SAK-p arsartartui 1959-imi umiarsuaaqqamut Valarussimut ilaallutik Nuummut unammiartortussanngormata motorcykelit scooterillu nassarneqarsimapput, Samuellu pini atortissimavai. Nuummiutut pigusussimasorujussuuvoq. Qujaluumi tassa pisarpaat aamma. Taanna radiop pisortaa Faarsuaq tusaamasarujussuuvoq. Radio illuutitoqatit sataanut piinnarlugit suaartarsimasoq. Takusigit, takusigit Sisimiormiut. Motorcykeliinnarnik angalapput tassa imerneq ajoramik. Maani aasiit tusarsimagamikku iluamik. Tusakatannarsinnaavilluni. Taanna pingaartumik Nikolaj Mikkelseniugaluaq biilileriffimmi kanani sulisuugami. Motorcykelertunga takuinnaruninga tassa. Tassa imerneq ajoramik. 1950-ikkut naajartorneranni Saamua suli angajoqqaamini najugaqarluni aalajangersimavoq aquuteralaligassamik umiatsialiorniarluni atortussanilu katersorusaaqqaarsimavai upernarmallu sanallugu aallartillugu. Atortussaagaluarpakka Boy Crossineq. Kisianni taamanikkut maani pissarsiassaqannginnama. Tassa umiatsiatulli allatut sanavara taasarpaat gravelbygget tassa tilikkersuinnarlugu qaleriiunngitsut, qaleriit klintbyggenit taasaramik. Nammilersorlugu klinkerlugit tamaasa. Taava taamanikkut tassa peqitigassaasaramik sakkortuumik. Cyklistimi utsiussuaqarami Amutsivik. Salliligassai uuttortareeraangakkit. Asuuleraangama sanarikkakka cyklistimi kisarakka neriartoriarlunga. Motorcykelinik tassa aagukkit naammatsereersimasut. Simissiamik qaasersuit nimertupallariarlugit. Motorcykelinik tuaviinnaq qummut uagutsinnut. Tassa aquutigalunga qinersulaaginnarlugit. Angumerisarpakka tassa napisaqanngivippunga sallilikkamik sallilikkersuininni. Taava tassa taakku motorcykel iluaqutigalugu assut. Umiatsialiara suliaraara tasamanngaanniit assartuutigisarlugit. Tassa ingerlappara upernarlunimi taarsiassaaruttortoq. Ilaanni nuannersiinnarlugu pingasut tungaanut sulerujoraangama siuliatitsinni. Aqaguani ullaakkut suliartortussaq kisiannimi inuusuttuulluni tamakku soqutaanngillat. Umiatsialiami motorissaa 40 hestekraftilik Amerikamut piniarsimavaa tikisillugulu. Tikisikkakku tassa qangami ernissaa qilanaarnannguarsi. Aggustip aallartilaartoq sigitsivunga. Tassa taamani misiligaarakku tupinnaannartumik inuit nuannarrakkami. Tupigusukkamik assut sukkasoorujussuugami. Tassa taama sukkatigisumik motoorartoqarsimanngilaq immaqa maani. Suu taamanikkut naamerluinnaq. Tassa Amutsivimmi teknisk skolemi ilinniartitsisorput. Sportslinerput. Taavalu ilinniartut illuanni forstanderiusoq ittukasimmik taasarpaat taanna tikikkamilu tamaanga ukiorpassuit tamaaniikkami. Tassa aquuteralaqartarami, siullermik sakkussutissannguanik taava sakkortusiartuaartillugit. Eqqaamalluinngikukku 5,5 hest pigigaa taamani. 15 hestiunngikkunik Volvo tassa Benz taanna pigigajukkamiuk. Tassa taamani Sarfanngualiartarpunga tassa en time tungaannaani. Umiatsialiani sivisuumik pigereerlugu tunisimavaa. Amutsivimmi sulilluni takusimavaa illu bådhusimik taaneqartartoq akisunerpaamik pisiumasumut tuniniarneqartoq. Illu GGU-p ukiuunerani umiatsiaaqqanut ilitsivigisarsimavaa angallatillu atortussaat aamma tassaniitinneqartarsimallutik. Saamua illutaarnissamik eqqarsarsimanngikkaluarluni tuniniagaq alakkarsimavaa. Pileritsagaarama assut alakkarterpara alakkarterneqarsinnaammat. Ila kusanagaarami sananera qainnaat pasingaarami. Stolpi tamarmik fire fire salliliga issusorsuit 37 millimeter spæri qainnaat pasingaarami tassami umiatsiaaqqat tappikunga nivinngaanniit titartaramik. Illu qanoq akilerumanerlugu allariarluni tunniussimavaa sunaaffalumi allap neqeroorutaanit qaffasinnerusumik. 2025 koruuninik akisinnerusimallunga. Tullerisanninngaanniit. Kisianni ajunngilaq tassa nuannaartorujussuuvunga tassa illuliorsinnaanngorama illutaarlunga. Kammalaatini ikiortigalugit bådhusi tassa illuliassani isatersimavaa biilersuarmillu usisaatilimmik atoriarluni assartorlugu. Inissititerpara uunga. Kangiatuinnguatsinnut tassa tamanna. Ukua sulisartut parakki taamanikkut suliatasut. Eqqarsaatiginiarpara tassuuna tassallugu. Tassunga inissititerakku tassa qinnuteqarneq aallartippara toqqavissannik. Itigartaqattaarlunga, allanut piguma itigarlunga. Taamaallunga Kimnerip Termansenip qaaqquaanga takanunga itigannguatuassagallunga aasiit. Illoqarfiup assinga titartarneq issuataarlugu aperaanga soormi una taanna tikkuarlugu una. Kisianni appatinnerulaartoq. Tassa akuersaarpara. Sunaaffami torrallaavillugu. Takananiva siullermik assaagaluarama. Tassami taamanikkut makkunannga atugassaqanngilaq assaassutinik. Taliinnakka atorlunga natersiassaannginnami. Asu qinnuteqaqqippunga qullaallanniarlugu. Quiagisarpara aamma taamani akueritikkama tassa. Taamani kammalaatissuarput ajoqi. Inuusuttut kammalaaterput assut makkorsiugaluaq. Taanna teknikkimut tunngasuni formandiugami. Ilagaluta tamaanngaarami akueraa taanna. Eqqarsaatiginngeqanngilluinnarpoq. Luftledningit uanngaanniit ikunga ingerlasut. Ataatungaani illuliulerlunga. Tassa akuerisaareerami taava nappaareerlunga. Allaarseriallarpunga. Luftledninginngooq tamakkua ledningit silaannakkoortut ataatigut illuliortoqaqqusaanngilaq. Nuunnerigooq uanga akilissavakka. Oqarpunga soorunami akuerisaagama tassuuna illuliorpunga. Allamut napparussuaq nuullugu qulaaluarunnaartippaat. Soorunami uanga akiligassarinngisanni. Aatsaat 1965-imi illup toqqavissaanut akuerineqarami toqqaviliorpaa aalajangersimasumilli suliffeqarami sunngiffimmini aatsaat illuliornini ingerlattarsimavaa.